Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, ketemu lagi dengan Dapur Noli. Dan kali ini Dapur Noli akan berbagi resep pempek sosis. Bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat pempek sosis kali ini ada ikan giling 500 gram, ada tepung tapioka 500 gram, ada air kita pakai 200 ml, terus juga ada kuning telur, kita pakai 2 kuning telur ya teman-teman. Terus juga ada garam 1 sendok makan, dan ada kaldu jamur secukupnya, dan juga pastinya ada sosis secukupnya. Dan pastinya ada air buat merebus pempeknya, nanti kita pakai setengah panci ya teman-teman. Dan sebelumnya itu kita didihkan dulu airnya. Pertama-tama kita masukin airnya kayak biasa ya teman-teman, terus juga kuning telurnya. Kita aduk sampai kecampur rata. Setelah kecampur rata semua kayak gini ya teman-teman, baru kita masukin si garamnya. Kita aduk cepat-cepat kayak biasa, kayak di video-video sebelumnya ya teman-teman. Nanti dia akan mengental. Nah, dia akan mengental kayak gini nih teman-teman. Baru kita masukin si tepung tapiokanya. Kita masukin sedikit-sedikit dulu ya teman-teman ya. Jangan sampai setengahnya banget, disisain kalau aku untuk nanti kita ngebentuknya. Setelah kayak gini nih, baru kita bentuk dia si pempek sosisnya ini. Kayak gini ya teman-teman, jadi adonannya. Terus kenapa pakai kuning telurnya aja? Karena kalau bikin pempek, kalau aku pakai kuning telurnya aja biar pempeknya itu lembut, nggak keras. Jadi kita pakai kuning telur. Semakin banyak kita pakai, semakin lembut pempeknya. Cara ngebentuknya pertama-tama, kalau aku kita kasih dulu tepung tapiokanya di sini, terus kita ambil adonan ikannya ini sebagian, kira-kira segini. Kita masukin si sosisnya, kita gulung kayak gini ya teman-teman, sampai dianya ketutup. Terus kita gulung lagi kayak gini. Terus kita tutup pancinya ya teman-teman, kita tunggu sampai dianya ngapung. Nah itu berarti tandanya dia udah matang dan siap kita sajikan. Dan pempek sosis kita sudah jadi teman-teman, silahkan dicoba di rumah. Terima kasih telah menonton Dapur Noli hari ini. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe ya teman-teman.